Ya wes, yuk. Rotok cedek, tak mau. Ya, halo sobat YouTube, balik lagi dengan saya Diki Fernando. Kali ini saya mau mereview paketan ya. Ini semua mau dipaketin ke jauh. Nah, ini untuk yang pertama ada head new. Tapi ini sudah saya bungkus ya. Ini pakai kamera. Ini pakai klep Moto One. Ya, ini pakai klep Moto One, ini sudah saya bungkus semua. Ini pakai Bose klep. Bose klep Albron kok Albron. Ya, ini sama setting klep sama Bose klep Albron. Nah, ini semua ya. Ini klepnya pakai 3227. Nah, ini sudah saya bungkus pakai batang 4,5. Terus ini pakai packing tembaga sama per Swedia dan topi klep atau retainer beserta SIM. Ini pakai SIM-SIMan ya. Jadi ini topi klepnya bisa dibuat pakai SIM-SIMan tanpa modif. Ini bawaan motor CB250 kayaknya. Ini ya, jadi buat kalian yang ingin menirukan silahkan monggo beli retainer punyanya CB250 kayaknya ini. Nah, oke, bisa pakai SIM juga. Ini klepnya hanya contoh, soalnya ini klep saya milik KX 250. Nah, ini untuk nokennya seperti ini, pakai bahan mentahnya BRT. Ini pakai bahan mentahnya BRT. Terus ini untuk RRA-nya seperti biasa, dimodif dicowak seperti ini ya. Cowak seperti ini supaya enggak nabrak. Ini nokennya pakai spacer. Ini udah ada tanda tope ya, semuanya sudah lengkap. Nah, terus ini pistonnya pakai punya CBR 150, diameter 63,5. Ini untuk 155 cc. Mereknya Vim, murah ini, murah. Terus ya, ini untuk yang kedua ada head Jupiter. Head Jupiter ini ya. Head Jupiter ini pakai 28,24. Ini pakai klem 2824. Nah, ini porting ya. Port udah sama portingnya. Pakai setting klep dan Bose klep Albron. Ini juga pakai RRA tapi tanpa dimodif, soalnya nggak nabrak sama topi klepnya, pakai punya Shogun. Jadi nggak nabrak ya, nggak perlu dipapras atau nggak perlu dimodifi. Oke. Nah, ini untuk nokennya ini pakai bahan mentah tapi bukan punyanya BRT, tapi lain ya, bahan mentah dari noken as Thailand. Nah, ini ya, pakai spacer juga. Ini untuk tanda tope, selalu saya kasih tanda ya sekarang. Terus ini untuk packingnya biasa. Untuk piston pakai NPR atau NPP. Sudah saya pasang langsung, saya bungkus, nanti tinggal kirim aja. Oke. Nah, ini ya, untuk spek Swedianya, tingginya 33,8. Untuk topi klep tadi, nah ini ya, ini yang topi klep punya CBR tadi, kancingannya pakai punya Jupiter bisa, pokoknya yang kecil-kecil ya. Terus pakai sim-simannya punya Satria FU. Oke, seperti ini, lebih detailnya bisa kalian lihat sendiri. Nah, ini detailnya. Ini kubai pakai biasa soalnya buat harian. Nanti kalau pakai batap takutnya ngeritik ya, nggak pas sama kompresinya. Nah, ini seperti ini ya dalamnya. Tonight
the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So alive, make it last for